Pathian nih hin tah taksa kan zawt hi a puai ti ve hnga maw? Cun mizaw damter hi a herh ko biapi ah a chiahmi lakah ai tel ve hnga maw? Pathian nih cun dam dam tein um hna sehlaw zaw lo tein um hna seh ti cu duh zong cu a kan duh ko lai nain vawlei cung cu zawtnak ram le fahnak ram a si i kan zaw ko lai kan fak ko lai sihmanhsehlaw kan chim cia bantuk khan kha thil vialte kha Bawipa tinhmi an nei peng i kan zawt zongah kan dam zongah Pathian program chungah a um zungzal i i vawleicung kan nun chung paohpaoh cu maka kha ai thleng lengmang ding le um lengmang ding kha a si ko ve. Kha lio bu te khan Pathian dawtnak kha a hmun pengmi a si ko ti kha tawi tein hei chim ka duh. Van bet ko nang nih. Pathian nih minung ca ai tinhmi cu kum zeizat kan nun le kum sau nun hna hi thluachuah cu si, thluachuah pakhat si. Ngandam hna zong cu Pathian thluachuah si. Tuan tuk i va thih te hna zong cu khi Pathian bia ruang hna si lo ahcun khi a nuam lo ngaingai. Khi chan va tawi tuk te hna zong hi khatalei cun a si lo le si lo kan tantakmi cingla rualchan le unau rual zong nih khan khi thil a tam ngai i chansau hna he sunglawi ngaimi si. Asinain Pathian nih hin mi vialte hin chansau chansau pin nung hna seh ti hi a duh bikmi si lo. A duh bikmi cu khamhnak kan co, kan nun chung te amah sunparnak kan pek hi Bawipa nih a kan duh bikmi si. Vawlei caan saupi rak nun hi ai tinhmi sehlaw kum 900 nunnak khan kum 10 si kum 8 ahcun a ṭhum hnga lo cu. Kum 800 900 kan nung ciammam hnga i saupi sualnak caan kan ngei hnga i khatalei cun a ṭhami lo hnga nain a poi taktak hnga. Kei atu i kan nun a tawi temi hi pei kan camipuai tawi te i a ṭha tuk ka ti cu kan siangkai le kan test kan hneksak caan a tawi temi hi kan kum a kan ṭhumhmi hi thawng Pathian vel taktak si. Kum 500 te hna nung ding sala tu hin a tlanval no ka se hnga maw kan i te kan lo ko hnga lo ma ba cel cel kan si hnga lo. Oh, okay. I kum 400 kum 500 na nung sala maw kan i te kan tluk a voi a tam tuk hna i Pathian nih a kan dawt tuk caah pei kan kum hna hi a rak ṭhumh hi a rak si cu ti kha ka vun fiang ngai ngai.